Лабораториялық жұмыс 3. Лабораториялық жұмыс 3-ті ашамыз. Бұл жерде калькулятор түзу керек. Калькулятор ол төменгідей көріністегі калькуляторды түзу сарыл. Калькулятор түзу үшін біз Visual Studio-ға өтеміз. Создать новый проект. Вот сюда калькулятор. Эки. Калькулятор эки. Окей. Форманы кишнертрес. Форманы. Мысалы ондай кичине артырабыз. Он эки өлчөмдө кылабыз. Мындай көрүнүштө бир текст бокс керек бизге. Текст бокс. Мондай текст бокс чыгарабыз. Мунун текстин текст алиген right оң жактан мындай көрүнүштө болот. Текст бокска кандайдыр маани жазсак оң жактан чыгат. Эми кнопкаларды окуй баштайбыз. Жерден мисалы кайсы кнопка? 7, 8, 4, 5, 6. Бизге баттан бизге баттанга баттандан текстин өзгөртөбүз бир деп жана бул баттын түсүн өзгөртүп койсок болот. Түсүнө ак кылып коелу. Ак. Мындай. Мунун курсорду хант кылып коебуз. Кол. Эми бул баттанды көбөйтөбүз. Бизде калькуляторубуз төмөн көрүнүштөгөн. Бул жерге бир кнопка коебуз. Андан кийин очистка кнопкасын коебуз бул жерге. Очистка кнопкасы. Андан кийин алмалдардын кнопкасын коет экенбиз. Мындай кылып коебуз. Муну мындай кылып коебуз. Муну эмне көрүнүштө? Муну бул көрүнүштө. Текст боксту тартып койсок болот. Эми текст бокстун фонтуну 14 деп коелу. Чоң болсо 16. 16 болсун.
болды емей. Бұл жерге 0. Бұл жерге бары бар болады екен. Бұл жерге моль деп жазамыз. Моль 1 2 2 7 8 9. Будешь очистить. Онлайн. Хорошо, какой-то белем алдарыр. Чаша пизе. Очистить. Одна кинбизде плюс плод пузырьте плюс минус крыты бөлі жаңа бұл жерде бары бар. Ең бұл жерде калькуляторымызды кодымызды іштеткен мезгілде төменгіде калькулятор пайда болды бізде. Ең бұл жерге калькуляторды формуламыздың атын да өзгертіп қойды. Калькулятор. Калькулятор. Что это? Ну да. Басқыштар түзілді. Ең бұларға код жазамыз. Мысалы, бір басқыштың кодын жазу үшін төменгіде textbox. Textbox 1. Точка текст робар 1 деп жазас. Емі іштетеміз. Бір басқышын басаз, біздің текстбоксты 1 пайда болды. Емі 2 жолы басса 11 пайда болуш керек. Біздіке 2 жолы басқанызды 11 пайда болу айтат. Ал пайда болу үшін мұнау значенияны текстбокстың значениясын текстбоксқа қошып қойу керек. Ондай. Бір, 11, 101, 111. Че олосам, ондай көрініште діле қалса болатын ондай. Код тазырақ болу үшін шындай көрінішті болған жақшы. Емі бұны копиялайыз дағы. Қалған басқыштардың ішіне кері жаз. Бұл 0. Бұл 2. Бұл 3. Бұл 4. Бұл 5. Бұл 6. Бұл 7.
функции есть. Тоус. Чектес. 78, 55, 1, 2, 3, 6, 9. Yemi. Bunu ötürü için. Ötürü basıcının kodunu yazalım. Bulgandı. Textbox 1. Точка текст пробар пустой. Или вещь. Очистит талтом шалты. Очистит талтом уж вещь. Ими плюс минус какой-то были. Пасхштарный код не взялся. Плюс посочный кода. Жоғыры жаға өзгөрілмі жариялайыз. Өзгөрілмені дим. Мысалы А, Б, С деп жариялы қойлы. Ас бұл добыл болсын. Олосан десимал добыл болсын. Бұл жерде мысалы бірінші textbox 1.text textbox 1.text мойнысын ағай ғырас ұзын чеймесін вау. Ағай ғыраз жана бұл жерге дағын бір өзгерімді жаралайыз дейін ең бұл сынақ деген өзгерімді қолсын сынақ бұл аз чар болсын. Емей бұл ағай ғарды манине знак деген өзгөрілмегі знак барабар салы бұл плюс басықшы. Плюс басықшы. Плюс басықшы басылды деген сөз. Аннан кейін, плюс басық басылғаннан кейін, textbox 1-ді қайра тазалап қою зарыл болады. Textbox 1 бар пустой. Жетес. Әлі 5 плюс 6 барабар. Бізде барабар іштейік. Барабардың кодын жазас. Барабардың кодын жазу үшін 2 жолы басып. Емі бұл жерден А-ны майнысын алған бұз. Б-ға майны кейлес. Б. Емі шарт жазас. Егер де if знак барабар болсо, знак барабар болсо плюсқа зен анда с барабар А плюс
было б. Жана Textbox 1-ге чыгарабыз. Сыны чыгарабыз. Төмөнкүдөй. Считать. Любеш плюс алты. Бар, алтымыш бир. Плюс үч. Бар, алтымыш төрт. Бизде иштеди. Эми калган баскычтардын кодун жазабыз. Мисалы 2 минуту басышын кодун. Буну плюс басышын кодун көйтөбүз да, бул жерде жөн гана минус деп коебуз. Көйтүү баскычынын коду же көйтүү бөлүү баскычынын коду жер бөлүү болот. Барабар баскычына киребиз. Эми шарт else if, else if знак минус болсо анда бул минус болот. Андан кийин бул жер көбөйтүү болсо бул көбөйтүү, бөлүү болсо бул жер бөлүү. Андан кийин antif, antif деген коебуз. Болду, биз иштетебиз. Иштетебиз. Элүү беш плюс алты барабар алтымыш бир. Кемитүү 12 барабар 49. Көбөйтүү 2 98 бөлүү 2 49 бөлүү 2ге бөлөбүз. 24 15 плюс 55 79 плюс 9 88 почти. Калькуляторубуз. Биздин калькулятор бүттү. Лопче 26. Все калькулятор 55 плюс 6 бар 61 көйтү 3 көйтү 5 көйтү 5 55. Калькулятор пайдалуу.